Koj noj tshuaj los? Tij Khais, koj noj tshuaj los? Yeej paub zoo na, hais tias koj yuav nyiaj coj mus ua dab tsi no na. Yog no kuv hais rau koj na, kuv yog koj txiv kuv yeej tsis muab nyiaj rau koj na, kuv yeej tsis txhawb koj mus rau qhov ciaj qhov tuag ib zaug li na. Kuv tsis muab ces tsis muab xwb na, muaj los yeej tsis muab rau koj na, ncaj rau koj na. Koj mus hauv qha li lawm na. Tsuas na, koj tseem tsis muab thiab koj txhob tu siab kuv ntag. Koj ntsej muag dev koj, koj tseem ua heev npaum koj rau kuv ua txiv thiab as. Koj muab nws cem kiag kom nws. Tsuas thiab koj tsis muab kuv koj txhob tu siab kuv ntag. Yog koj ntsej muag dev koj tam tseeb os. Qab pib, ntsej muag koj, koj tseem, kuv yog koj txiv ne koj tseem ua cas rau kuv thiab? Kuv tsis muab ces tsis muab xwb las, koj yuav ua cas? Tsis muab los? Tsis muab los? Txhob khoo, txhob khoo tej tswb thiab es qhab nab no lawm. Koj ib nyuag npuam txog koj tus tub ntawd cas plaub hnub kom daim duab txhob tuag. Ok, ib, ob, peb, action. เฮ้ย มึงอย่าเพิ่งรีบมา ให้พ่อมึงบ่นหามึงนิดหน่อย ได้คิว ได้คิว Ib, ob, peb, action. Tus me nyuam no cas yuav lawm tas li tas li xwb, tsis paub los npaj lub neej, pluas dhau. Txiv, muab ib qho nyiaj rau kuv saib. Koj mus dab tsi lawm na? Kuv cas los txog ntua tsev ces los pom kuv yog nyiaj xwb na, ib qho qho los nyiaj nyiaj xwb na tub. Tsuag mas, txhob pem noog dab tsi, muab rau kuv rau mas. Tsuag. Koj yuav nyiaj mus dab tsi no? Kuv tsis muaj nyiaj na. Kuv yeej paub koj muaj, txhob dag kuv, muab rau kuv rau mas txiv. Tub, tsuag, kuv tsis muaj lawm tiag tiag na. Kuv hais ncaj qha rau koj na, kuv yeej paub tias koj coj nyiaj mus dab tsi no na. Tam sim no na kuv paub koj zoo zoo lawm na. Kuv txawm muaj los kuv yeej tsis muab na, vim kuv yog txiv kuv yuav tsis muab nyiaj txhawb kom koj mus rau qhov tuag ib zaug na. Koj tsis muab li tiag los? Kuv yeej tsis muab na, txawm kuv muaj los kuv yeej tsis muab na, meej meej rau koj paub ntawd na. Koj tsis muab koj txhob tu siab rau kuv na. Npaj koj tus tub ntawm koj na, kuv yog koj txiv na koj yuav ua cas rau kuv? Tsis muab tiag los? Mas tshaj plaws os. Ua zoo saib tiag tiag. Kuv twb tsis nco qab saib nws khoov cas. Aib niam me me aib mag feeb, ho aib nyab los dhau, aib nyab tsis ua cas. Lom zem kawg tsam no. Lom zem tsoom ntshai, khab nab twb ntshai tag. Kuv ntshai os. Kuv ntshai tag tsam no. Nej txhob ceeb, lawv tsuas saib. Lub ntaus no plam plam tsis nkauj. Tus no yog cov keej kas phum pem Sias Ni lawm, mus loo pub poob lawm. Qhov koj nag lub no yog txog zoo nkauj na. Los txog lub ntaus plab. Tos lawm, tos lawm. Tej tsev koj txhob rawm los haj mas cia kom thaub muab ncaws ncaws peb teg no rau. Mas txiav lub npaj lam lub laib, lub laib, kuv pom laib lawm. Pom tej no kev luag rau hauv es kuv rov qab los rau. Laib lub laib lawm, laib lawm. Pom nej, ua li qub no pem ib pliag lub kooj les los pom lawm. Ces koj kuj ncaab kiag kuv mam los. Zaum koj, zaum koj. Lawv kho, ib, ob, peb. Ua li cas no txiv na, tsum kiag. Kuv mam muab kuv li rau koj. Kuv mam muab kuv li rau koj. Kuv mam nqa kuv li rau. Muab los, muab los. Tsum mas koj nyaum los li. Tsum los mas, nyaum los li. Txiv, ua tsaug koj qhov twg na? Koj puas li cas? Ua tsaug koj txiv mus tsev. Txiv mus tsev. Tej tub ntawd cas nyaum luaj li thiab lauj. Puas tau tsis khaws, tsam tam sim no khaws. Ua qhov no xwb ne, ua cas peb ua tas dua thiab, tsis txaus siab thaij dua. Tsam no khiav plig nkaus. Tsis ntsib no xwb.